terkubur berabad-abad. Akhirnya kolam kerajaan Majapahit ditemukan oleh warga Jombang saat kerja bakti membersihkan saluran air untuk irigasi sawah. Ini ditemukan pancuran. Yang tampak dalam video ini adalah pancuran kolam masih utuh tapi terlepas dari dinding kolam. Seperti ini telur. Dinding kolamnya seperti ini, masih relatif utuh, dan yang di bagian atas itu adalah titik asli permukaan tanah. Ini yang para warga, ini titik asli permukaan tanah sebelum digali oleh arkeolog.